便グループ3のお客様はご搭乗ください。 ANA Flight 985 to Osaka Itami is now inviting boarding group 3 to board at this time. 手荷物確認させていただいてよろしいですか。足元にご注意ください。please watch your step.ありがとうございます。ありがとうございました。
国空港到着時刻はただいまのところ定刻午前7時30分の予定です。座席の下や隙間に携帯電話やワイヤレスイヤホンなどの電子機器を落とした場合は破損や発火の恐れがあるため座席を動かさず客室乗務員にお知らせください。
搭乗口をお確かめになり、出発の案内があるまでお待ちください。機内持ち込みができる手荷物の重さや大きさ、個数には制限があります。確実な手荷物収納のため、この次のご利用の際にもできる限り手荷物をお付けいただきますようご協力をお願いいたします。皆様、ANA、フィリピン航空、スターアライアンスパートナーとのコードシェア便をご利用いただきましてありがとうございました。この先も最終目的地までお気をつけてお出かけまたはお帰りください。皆様の次のご搭乗をお待ちしております。Dear passengers, we have arrived at Osaka Itami Airport. Please remain seated with your seat belts fastened tight and low until the captain turns off the seat belt sign. Take care when opening the overhead compartments as baggage may fall out. From now on, you can use electronic devices that emit radio waves. However, please refrain from talking on cell phones out of consideration for other passengers. This flight will be arriving at gate number 11 of the terminal. Thank you for flying with the ANA, Philippine Airlines and our Star Alliance partner. We look forward to seeing you again. Thank you.お急ぎのところ恐れ入りますが、皆様の安全のためベルト